Ағын драматур Карина Сарсенова Алматының ең әдемі мейрамханаларының бірінде жақындарымен бірге туған күнін атап өтті. Жауһар жырларымен халықтың жүрегінен ерекше орын алған жазушыға құрмет көрсетілді. Толығырақ Ұлжан Арыстанбекқызының бейнесюжетінде. Кестелі сөз көркем теңе орамды ойымен өлең жазып оқырманның қошеметіне бөленген ақын Карина Сарсенова туған күнін атап өтті. Бұл қуанышты бөлісуге жақындары мен достары келген. Очень хорошее настроение. Көңіл күйім тамаша. Себебі мен бүгінгі мерекеге жақын достарымды жинадым. Барлығы шығармашыл жандар. Олар еңбектеніп, шығармашылықпен жұмыс жасайды. Сонымен өмір сүреді. Сондықтан олардың жүрегі таза, сондай мейірімді, ашық жарқын адамдар. Адамгершілік қасиеттерін жоғары бағалаймын. Біз бірігі бауқымды жобаларды қолға алып, мәдени кештерді, мерекелік концерттерді, қойылым мюзиклдарды ойдағыдай өткіземіз. Бұл кеш ерекше әсерге толы болды. Шақырылған құрметті қонақтар айтулы күнді мерекелік концертке айналдырды. Әсем әннен шашу шашылып, биден маржан төгілді. Карина, дорогая. Карина, қымбаттым туған күнің мен. Сізбен таныс болғаным үшін тағдырыма ризамын. Сіздің өлеңдеріңіз, шексіз идеяларыңыз кез келген жанның жүрегінен орын алады. Өзіңіз қандай болсаңыз, сізді қоршаған ортаңыздағы жандар да сондай мейірімді, дарынды, құрметке лайық жандар. Әрқашан жаныңызда жақсы адамдар жүрсін. Жобаларыңыз таусылмасын. Әлі талай бірге жұмыс жасап, жоғары нәтижеге жетейік. Туған күніңізбен, сыйлаймын, жақсы көремін. Очень люблю. С днем рождения. Поцелуван, когда человек. Мені Карина Сарсеновамен жолықтырғанына Аллаға алғысым шексіз. Мен Каринаға барлығына уақыт тауып, қалай үлгересіз деп үнемі айтып жүремін. Оның өлеңдері, шығармалары, кез келген жобасы мақтауға лайық. Қайырымдық іспен де үнемі айналысып жүреді. Мұның барлығы оның жан дүниесінің шынайы көрінісі. Өзі қандай мейірімді, жүрегі жұмсақ болса, айналасына да мейірім шуағын төгіп жүреді. Дорогая Кариночка. Шын жүректен Каринаның туған күнімен құттықтаймын. Біріншіден шығармашылық табысқа толы ұзақ ғұмыр, жақындарына, отбасына, туған күн иесіне зор денсаулық тілеймін. Балалары жетістіктермен қуанта берсін. Осындай туған күн кештері көп болсын. Дело в том, что наша группа Тенгри тобы құрылған соң біз өзімізге продюсер іздей бастадық. Аллаға шүкір, Карина Сарсенованы кездестірдік. Бізге продюсер атанып, өнер әлемінде жұлдызымыз жарқырады. Мұхит асып, гастрольдік сапармен шетелдің біраз жеріне бардық. Осылайша қазақтың өнерін әлемге насихаттап жүрміз. Барлығы продюсеріміздің арқасында. Құрметті Карина Сарсенова, сізді туған күніңізбен құттықтаймын. Барлық жақсылықты тілеймін. Көңіліңізді ешқашан мұң шалмасын. Әртістеріңіз әрдайым сеніміңізді ақтасын. Алға қойған мақсаттарыңызға жете беріңіз. Туған күніңіз құтты болсын. Ендеше Карина Рашидқызын біз де туған күнімен құттықтаймыз. Шығармашылық табыс пен бақытқа толы ұзақ ғұмыр тілейміз. Ұлжан Айнақұлова, Гүлайна Ақсұңқар, Айбола Жекебай, Хедлайнер.